Wunpawng mung ai shanglawt hpyen dap 85 dap ba, 85 dap dung ginra, Salawng Kawng ntsa de, Myen hpyen gumshem ni htu shadut lung wa ai majaw, May shata 26 ya jahpawt, hkying 1 manit 10 aten daram hta kalang, hkying 3 hta kalang, hkying 5 aten daram hta kalang, Wunpawng mung ai shanglawt hpyen hpung ni hte AA pawng hpawm hpyen hpung ni, gap shingla gasat ai kawn, gasat poi laja lana byin wa ai lam na chye lu ai. Dai jahpawt hta sha, Alaw bum, Lagaw Shandung bum nhkrem hku nna, htu shadut lung wa ai Myen hpyen gumshem ni hpe, Wunpawng mung ai shanglawt hpyen hpung ni hkap shingla gap gasat ai lam mung nga ai re. Wunpawng mung ai shanglawt hpyen dap hte, Myen hpyen gumshem ni lapran, gasat poi matut manoi naw byin nga ai sha n-ga, Myen hpyen gumshem ni kawn, mare makau gup yin hkan, laknak kaba ni gap bang ai majaw, hkrit tsang let nga nga ai nga nna mung, nmawk ginra masha langai tsun ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw, Jinghpaw mung hta sha n-ga, lahta atsam mung, Mungmyit Sanli ga ginra shara nkau ni hta, shani shagu ngu na daram, hpyen n-gun, laknak n-gun ni hte, htu shadut shamu shamawt ai lam ni nga ai majaw, gasat poi ding yang naw byin nga ai re. Wunpawng mung ai shanglawt hpyen dap 86 dap ba, 89 dap dung ginra, Nampalung kaw mung, May shata 26 ya jahpawt, Wunpawng mung ai shanglawt hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni, gasat poi byin ai lam nga ai re. Lawng lam hkum zup hpe matut sagawn nga ai lam ginra masha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai.